Tihewa, tihewa, ka taia atu e te mihi ki a koutou i tēnei ata, ko te wharekura te kaokaoroa pā te tere tēnei, tēnā koutou katoa. He rā whakahirahira tēnei kia matua takarihi te mārama, te tumuaki o Te Kura Kaupapa Māori o Te Hiringa e whakahoki anō ki tana ūkaipō o te wharekura te kaokaoroa pā te tere. Kia te aka rā ki ngā kupu kōrero ko Āhuru tētahi, ko Pūkenga tētahi. Ko te whakakōrero ia i roto i a rātou, ko Pūkenga ki te moana, ko Ahuru ki te whenua, e nohonoho nei i tēnei rā, a Ngāti Ahuru tēnei te whakatau nei i a koutou. Haere mai! Mai rā anō i te tau 2002 e whakatuwhera ai tēnei kura i te tāone nui rawa atu ko Arapuni. Ko Matua Takarihi ka haramai i taua wā mō te kōhanga reo tuatahi o Tokoroa i te tautoko tēnei rā. Wehe atu au i konei i te tau 2015 ki te hiringa hei tumuaki. Tērā wā rā e 29 noa iho nei ngā tamariki. Aha tūruki tūruki! Paneke paneke! Aha tūruki tūruki! Paneke paneke! Wai tōia mai! Wai kei te uru! Te waka! Ai te moenga! Te waka! Ai te takotoranga i takoto ai te waka! Hoki mahara ana ki te tau 2015, I think ko te wāhanga tuarua i whakawhiti a Takarihi, a Pāpā Takarihi mai konei, te wharekura o Te Kaokaoroa. Ka waimarie mātou o te hiringa, tā mātou whakawhiwhitanga ki a ia, so kua whitu tau, kua whitu tau ia e noho ana hei pou, hei tumuaki mō tā mātou kura. Ehara i te mea, Ka noho tumuaki ahau, kāore ko taku mahi he tumuaki, he kaiako, he tumuaki, he kaiako, koirā taku mahi. I te mea e rua noa iho ngā kaiako i tērā wā rānei. Ko tēnei tangata a Takarihi, tā mātou kura i whakarangatira. Whakaeke mai tata ki te 100 tamariki i te rangi nei. Taku mōhio nei 153 naene, ko piki. Arā, e hia nei ngā kaiako, taku mōhio nei 10, 11 ngā kaiako naene. Te taku tīmatanga e rua noa iho nei māua. Naene kua, kua puawai te kura. Tāku noa e manawanui ana ki a ia. Me ana mahi katoa, kua tutuki i roto i ngā tau mō tā mātou kura. Kaua noa iho mō tō mātou kura, engari mō nā tamariki mokopuna. Ehara hoki te mea he mahi māmā. Kāre au mōhio ana he aha au kāri i Wairangi, i Pōrangi, kāri i Pōrangi. I kite au karekau i te mahi māmā. Me pēnei taku koro nā te aroha. Nā te aroha ki ngā tamariki, nā te aroha ki te kaupapa. Nō reira i, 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 i taea ai e hau. Me te whakahoki mai i tā koutou tangata. I waimarie ai mātou mō te whiti tau. Tēnei anō te whakamānawa ki a koutou te whakahoki mai i tā koutou tangata i tēnei rā nei. Te Wharekura o Te Pāpāoro o Paketere, tēnā koutou, tēnā koutou. Kua hoki mai ahau, he aha ai kia whai wāhi, kia whai wāhi aku hoa, aku hoa mahi te piki i te tūrangi i piki ai, i pikitia ai e hau, whai wāhi ai rātou ki te kite, ki te ruku i tērā tūranga rā, te tūranga hai tumuaki.